Bonzour pour ki fek zwenn nou e ou zwenn nou dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi nou pou zwenn de reprezantan sorti kot Wonderwise. E Wonderwise li menm, li i en clean tech start-up ki nou kapab dir ki fer fas avek tou keksoz atraver teknolozi modern, ki swa lanvironnman e laspe maritim, sekirite maritim. E Sesel, si ou anvi koz ek nou ozordi, fer parey labitid, dyalog avek nou, parey ou fer tou le bomaten. E pour ed mwan fer sa ozordi, nou pou war en pti pe lo Oceans and Environmental Project. E zisteman, mon annan de reprezantan ki'n zwenn mwan. Se son sef enzenyer, Shana Charlette, e osi son CEO, Wonderwise, ki zwenn mwan ozordi bomaten. Se Msye Andre Accouche ki zwenn mwan, ki pou nou fer en pti topik konversasyon lo la. Alors, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Shana, Andre, bonzour. Bonzour, Carol. Konman zot sava, anform? Pa mal, ou menm? Byen, vandredi sa. Yes. I met plis ki pa mal. Yes. Definitivman. OK. Parey mon'n dir, nou pe koz en pti pe lo Wonderwise li menm, sa en Oceans and Environmental Project ki nou pe koz lo la. E tou resaman, dernyen lannen pase, zot ti la, zot ti pe koz lo la. E la, zot in arive apre 5 mwan apre. E ki mannyer, ki bann dernyen devlopman ki'n, apre dernyen fwa ki nou ti zwenn? So, first of all, Wonderwise, nou en group zenn, nou'n zwenn ansanm e nou anvi ede pour sirvey lanmer. Nou annan pour fer avek maritime security, maritime surveillance, e nou pe esey come up with a solution ki pou ed nou pei, ed nou sirvey nou lanmer, e sa pou ed nou kont bann trafik drog, ka trafik ilegal, parey bann bato ki pe lapes dan nou pei, dan nou lanmer. E osi sa pou ed nou bann peser, pour bann dimoun ki lo bann zil elwannyen, pour zot kapab feel pli safe, akoz zot lwen avek nou. E sa device ki nou pe kree, sa solisyon ki nou pe esey enplimante, sa i ava ed zot, konmsi. Ki kalite teknolozi ki zot pe travay avek? So, i annan pour fer avek renewable energy. Parey nou device, nou pe esey rod bann renewable sources ki pou ede konmsi, dan plas servi fossil fuels and all that. Since i pou lwen avek nou, sa i pou ede pour fer li pli maintenance free e pour fer li pli compact. Ler nou pe dir Oceans and Environmental Project, ki savedir sa? Donn nou en pe plis detay. Ki zot pe esey dir la? Well, proze li menm, first of all, i apel Project Blue Eyes. Parey mon koleg in dir. Zisteman, mon tann non, me sa zafer Blue Eyes, mon tann non pase, kwa sa? Zis son non i donn ou en lendikasyon. I merge sa toulede sa konsep, you know, servi teknolozi dan en fason ki kapab ed nou lanvironnman. Me isi Sesel, nou prioritize nou lanvironnman. E la nou pe war pour dir ki la, vi ki sekter tourizm in ganny afekte, nou bezwen retourn lo nou bann baz, lo sa ki pli enportan pour nou kapab sorti dan sa kriz ekonomik e pli bouz devan. Me konsernan Project Blue Eyes, nou pe servi bann teknolozi ki an menm tan i deza la, dan en fason inovatif. E Sesel, ler ou gete throughout son history, i napa sa, konmsi sa teknolozi ki kapab stand at the forefront, ki kapab reprezant pei. E pour dir ki, wa, Sesel pe debrouye lo kote teknolozi. Savedir sa teknolozi ki zot pe antreprann la, ki zot in adopte, i enn ki meyer, ou pou dir, oubyen enn ki pou pli amelyore? Mwan, mon krwar i pou ed nou pei akoz nou en ecotourism country. Nou pa kapab pe servi zis fossil fuel, nou bezwen mazin renewable as well. E sa device li pou annan sa bann teknolozi koumsa. E pour add on, nou perdi en ta larzan lo illegal fishing. Akoz nou peser pe travay dir pour zot konmsi travay, ale, al konzele, apre i annan dimoun dan bann gro gro bato an deor pe vin lapes ilegal. So nou, nou pe esey fer sa device konmsi pour nou kapab ed zot osi e ed nou pei save sa larzan ki nou, nou peser zot kapab Zisteman, zot in raise zot concern la? Letan zot pe dir zot pe perdi en ta larzan, eski zot in raise sa concern? Wi. Yes. Nou war pour dir, e nou felisit bann Seychelles Coast Guard, bann fors koumsa ki pe undertake bann loperasyon ki pe fer sir ki nou lanmer i safe and sound. Me nou bezwen met an tet pour dir ki nou annan en gran lespas maritim. Nou EEZ i apepre 1.37 milyon kilomet kare. E kanmenm nou pou anvi tackle illegal fishing to the maximum, i pa pou posib, akoz nou napa sa kapasite. Therefore, nou bezwen capacity building, lo fason teknolozi, apre kordinasyon. So, se sa bout lespas ki nou anvi antre ladan pour fasilit lavi nou bann dimoun Coast Guard e bann lezot lotorite maritim. Apard sa, ki zot pe sizere, ki Wonderwise i sizere li? Letan zot pe koz sa kantite problenm ki zot pe gannyen. Premyerman, i lo kote capacity building, parey mon'n dir ou. Savedir, sa teknolozi pou allow for better coordination, better management, better data gathering. So, avek plis lenformasyon, nou kapab rod bann lezot fason ki nou kapab pli byen zer sitiasyon. E annan en mo kle ki nou servi lo kote ler nou pe get losean, se latransparans. Yes. I annan? I annan, me zis pa as much as ki nou kapab, you know, as we would like. Nou kapab. Apard ki Coast Guard, lekel bann lezot dimoun ki zot pe koz avek? Nou pe koz avek SNPA, akoz nou pe rod bann landrwa rezerve ki nou kapab met nou device. Apre, i annan gouvernman li menm ki pou ed nou, akoz zot ki la ki pou ed nou, pour nou kapab build up nou proze. Apre, in vin pozitiv, in ganny larepons pozitiv, oubyen zot pa ankor? Tou bann stakeholders ki nou'n koz avek, in donn nou en larepons pozitiv. An tou ka, i annan SFA osi tou, ki ti byen enterese dan nou proze. E nou stratezi pour le moman, since nou'n konmanse, i pour build up nou startup ecosystem. I enportan sa. Akoz ler nou pe koz lo teknolozi ouswa inovasyon an zeneral, dan en pei parey Sesel ou lezot pei, pti pei, i enportan pour build from the ground up. And what I mean by that is lo kote polisi, lo kote networking, fodre nou fer sir ki tou bann stakeholders i kapab kordinen, i konnen ki nou pe vin avek, e zot prepare, anmenmtan nou osi nou lo kote nou prepare. Eski i annan sa bon korperasyon? Yes, i annan en lantant so far, me besides that, nou pe prioritize osi tou lo nou prototype phase. Yes. So, prototype li menm li, i bann premye faz letan ou pe fer en device, ou pe kree en device. So, nou annan, konmsi nou group, nou bezwen fer sa design, ale pran met li dan en landrwa kot nou kapab vey li, gete si i adapte avek sa lanvironnman. Apre en serten letan, nou pou ale, nou pou sey modify li pour gete si i pou, konmsi pour fer li pli dirab, pli efikas pour nou, e pli maintenance free. Savedir dan ou kapasite konman en chief engineer kot Wonderwise, lo ou kote, ki vreman ou rol la? So, mon bezwen pran mon team, nou bezwen fer bann meeting, nou sey kas bann group ki en bout pou fer, enn pou fer enn, lot pou fer lot. Apre sa, nou pou met dan nou latansyon CEO, apre la nou tou nou zwenn ansanm, ki nou tou nou kapab ede pour nou kapab konstri nou device, akoz i annan bout ki pe fer avek teknolozi, i annan ki pe fer avek engineering, renewable power, apre osi, konmsi the surveillance itself, akoz i annan en bout ki nou pou bezwen kot, konmsi pour nou kapab identify bann vessels and all that. Se en pwen enportan pour met devan. Tou nou bann manm i volonter. Yes. Nou fer part-time. Lo baz volonter. Wi, nou fer apre nou ler travay. E sa ki permet sa, se nou bi. Nou bi, se nou protez nou lanvironnman e anmenmtan diversifikasyon nou lekonomi. So, sa i tre enportan. E mon le pran sa loportinite pour remersye tou nou bann manm. Konbyen zot apepre? Apepre 25. E mon remersye zot pour sa e mon look forward pour sa challenge ki vini, nou tou. And we will see how to bring Seychelles forward. E nou group, i annan bann environmental, bann dimoun ki aktivis dan lanvironnman, parey Alvania, Natalia. Apre, i annan bann dimoun ki annan pour fer avek law, bann zenn graduates ki'n fek vini sorti study. Apre, i annan bann ki'n, konmsi ki zot, konmsi zot pli, zot passionate, konmsi zot passionate, prezan zot anvi zwenn nou. Apre, nou annan bann mentors ki zot in la, zot in la dan biznes Sesel, prezan zot pe ed nou pour nou konstri nou proze, nou device, e zot bann dimoun ki nou vreman apresye. E zisteman, tan ou pe koz sa, leta nou losean ozordi, ki mannyer i ete? Zot pou konnen? Well, pour le moman, Sesel li menm li, nou pe sey manage, nou pe sey contain situation. And this is thanks to diferan lotorite. Me anmenmtan, e ler nou gete osi tou globalman, i de pli zan pli pe vin, pe deteryore. Ler ou gete peser bezwen pran plis letan pour lapes, e sa i ganny reflekte dan pri pwason. E then i fer en chain of, en domino effect. E nou pe get sa pour dir ki nou kapab vin dan sa field, gete kot nou kapab ede, gete kot nou kapab kordinen, e ed lavi bann peser e bann lezot stakeholders osi tou. De lot kote osi, kot losean, lamarin i konsernen, ki mannyer nou pou kapab protez nou lanvironnman? OK. Losean. So, letan ou gete, i annan bann pti step ki nou kapab fer, like reuse, reduce, recycle, parey plastik. I pa bon pour nou lanvironnman e i pa bon pour nou losean akoz letan lapli i tonbe, tou sa bann plastik i al dan lanmer. E sa i pa bon akoz i al dan lanmer e apre i dezentegre, eventually pou dezentegre. E letan ou pou gete, parey bann, how do you call that? Bann proze ki dimoun in konmans fer, ou pou remarke ki dan pwason li menm, i annan plastik ki zot in ganny trouve. So sa, i letan ou gete pou retourn dan nou lasyet, akoz nou manz pwason, nou manz bann zourit and all that, so nou pe manz plastik, basically, non, yes. The microplastics. Yes. Microplastic. E de lot kote, i annan pou kapab restore, e nou kapab dir restore e maintain ocean's health, en? I annan bann fason ki nou kapab fer sa, restore e maintain? Wi, just to build upon what Shana said, plastik, i enportan pour nou tir sa dan sistenm. Yes. Ki mannyer nou fer? First of all, nou bezwen target lekel ki pli gran kontribiter ki polye nou lanmer, kote konsernan plastik. E surprisingly, sa se lendistri lapes. Bann lo kote IUU fishing, lapes ilegal. This is at least 60% contributing to marine pollution. E se sa osi tou rezon kle ki nou anvi tackle sa problenm. I pa en keksoz ki pou disi a lannmen sa, keksoz long term sa. Non, non, it's a gradual process. Bezwen step by step. Se pour sa rezon nou bezwen build nou startup ecosystem, build li. So nou kapab, ler nou'n ariv en serten staz, then nou kapab, you know, initiate nou bann lezot faz osi tou. Zisteman, ou ti pe koz sa zafer, konmsi ki pli meyer fason ki nou kapab restore, petet maintain ocean's health. Eski i annan en meyer fason ki nou kapab fer sa? Wi, first of all, awareness. Nou bezwen fer sa avek piblik osi tou. This is step one. Si nou napa langazman piblik, i enposib. So, nou bezwen travay ansanm nou tou, pran nou responsabilite. It starts from there. Then after, nou bezwen involve gouvernman, nou bezwen kontinyen fer sa ki pe fer, even met plis zefor ankor, akoz la, avek COVID, nou kapab war pour dir nou tre ganny afekte, e se sa le fason ki nou kapab bouz devan. E apre, ler nou ganny tou bann dimoun on board, se ler bann zafer teknolozi i vin lo latab. Then, these are the first steps. Eski in ganny table sa bann zafer lo latab? Zot in table, eski in ganny table pour zot al ver en diskisyon lo la? Yes. Nou'n zwenn avek de trwa manm dan Lasanble e nou'n met nou pwen devan. E osi, i annan bann events ki nou'n pran par ladan, parey Global Summit Online, i ti en international event ki nou'n osi montre zot ki nou anvi fer. E osi, nou pe esey ed bann zenn. Nou fer bann pti rankont ek zot, kot nou kapab, how do you call it, educate them, pour zot kapab konpran ki nou pe esey fer, e si zot osi zot anvi vin ed nou letan zot kapab. Lentere i la? Yes. Nou ti fer en event pour GEW event, i Global Entrepreneurship Week. Entrepreneurship. Yes. E zot ti annan konmsi en button up, akoz ti annan apepre 30, 40 zenn ki ti vin ek nou en zour Sanmdi, e nou ti aprann montre zot, e nou ti aprann lo entrepreneurship, business, teknolozi li menm. E sa in ed zot, in ouver zot lizye en pe, akoz i annan en bon pe zenn ki dir teknolozi pa bon, e nou, nou'n sey nou mye konmsi. Fer zot war pour dir bon. Yes. Me selman tou sa la, letan nou pe koz lo tou sa la, Msye Accouche, i annan en laliny ki nou pou bezwen tire lo lekonomi lo la. I enportan akoz nou, Sesel, nou depan heavily lo zafer bann lendistri tourizm, apre lapes, e nou napa swa pour nou build sa de sekter. Especially la tourizm, i pou pran de trwa lannen pour li reetabli. So nou bezwen met nou focus lo kote lapes. Me nou pa pou aret zis la. Nou bezwen rod lezot sekter, lezot fason pour nou kapab depan lo la. Which means diversifikasyon lekonomi. Egzakteman. E inovasyon. Wi, i byen note, se inovasyon ki pou ede. Me selman san konmsi bann piblik pou get involved, nou pa pou kapab. So, se pour sa rezon nou vin devan, nou koz ek bann dimoun, nou koz ek bann stakeholders, se sa labaz nou bann priyorite osi tou. E nou osi, nou anvi fer zot vwar ki teknolozi i la pour fer nou avanse, akoz nou pa kapab reste an aryer. So, si nou pran teknolozi, nou fer li, nou servi li letan nou kapab, sa i pou ed nou pei osi, e i pou ed nou zenn pour nou devlope. E zisteman, Shana, letan ou ti pe koz avek nou kote bann keksoz ki zot fer avek marmay, e zot bomaten zot in anmenn en pe pti portre pour partaz avek nou, e zisteman, se, vwala, sa ki nou pe fer la bomaten, nou partaz avek zot enn de portre ki Shana avek CEO, Msye Akouche, in anmennen pour partaz avek nou, ki vreman Wonderwise i fer dan son proze toulezour, vwala en pti pe bann keksoz ki zot in share avek nou. E zisteman, parey nou'n dir, sa bann marmay in montre zot lentere ladan. E parey nou pe koz lo lekonomi, ki forsman demann sa kestyon kot progre i konsernen. Well, first of all, parey mon dir ou, nou bezwen establish en foundation. E premyerman, nou bezwen fer sir ki nou annan bann partner ki kapab, ki solid. And nou bann partner kle se Mavericks. E Mavericks. Mon le remersye son CEO ek son COO, Dorian and Arnold, pour zot effort so far, e zot devouman. Zot osi, zot war nou target, nou goal, nou vizyon. E mon war li en partnership ki pou last. Ki zot kontribisyon, Mavericks? So, Mavericks i pe ed nou pour nou devlop en app, sa i pou vin apre, me selman pour sa Project Blue Ice, zot ki pe ed nou pour nou kapab fer sa bann coding, pour nou kapab, letan i annan nou war en vessel, ki pou kapab identify, konmsi, identify sa bann vessels, ki apre nou kapab met dan lanmen lotorite, apre lotorite i a fer son bout. Selman zot ki pe fer sa bout communication and then surveillance itself. E enn nou bann manm kle osi tou, ki pe ede coordinate between and manage the project as well, se Daniel Hagelman. I en manm kle osi tou. He work very closely with Shana and the other team. Li, son expertise i kote osi tou teknolozi e project management. So, bann dimoun ki koumsa ki bann fondasyon Wonderwise. Ki vreman, ki zistans in arive ek zot app, ek zot device? So, nou ti'n apply pour sa SeyCCAT grant, nou'n ariv dezyenm staz, selman nou pa'n reisi ariv sa dernyen staz pour nou ganny sa grant. Ki'n arive? Zot in donn nou en positive feedback akoz ti annan de trwa keksoz ki nou ti manke e ki nou bezwen sey fer li pli, konmsi bezwen rearanze. E nou remersye zot, nou remersye zot pour sa loportinite. E nou pe pran tou zot feedback ki zot in donn nou, e nou pe gradually travay lo la pour fer nou proze pli bon. E ladan osi, i annan sa pti bout ease of doing business. Koz en pti pe lo la. Lo konsern business, first of all, nou pe antre dan lendistri maritim, espesyalman sekirite maritim. Of course, it's not easy. So, nou bezwen bann zafer license. So, be, for that, nou bezwen fer kler pour dir ki bann prosedir, lekel ki donn license, kote nou kapab ale, ler i vin bann zafer inovasyon, akoz i pa fasil, nou napa sa groundwork pour nou kapab travay avek, pour nou get bann polisi, get ki mannyer kote nou antre. So, lo kote ease of doing business, nou bezwen revwar sa. So far, it's relatively easy, selman nou kapab improve lo la. E ou trouve i annan en mank? Wi. Prezan, si nou kapab ranpli sa mankman, mwan mon krwar pour dir sa pou fasilit lavi lezot antreprener e sa pou initiate plis linovasyon ankor. Akoz i byen note ki dan bann sitiasyon kot i annan bann kriz ekonomik, se sa bann moman la ki inovasyon i soz. I antre? I antre, i vin devan plis ankor. E avek COVID, i pa fasil akoz i annan bann meetings ki nou pa pou kapab fer, e nou pe esey fer tou keksoz online, e gras a teknolozi ki nou kapab fer li online. E apard ki bann defi ki zot in, defi, difikilte ki zot in koze, i osi annan challenges ki zot fer fas avek, mon mazinen, dan zot lavi toulezour. Ki bann challenges pour fer fas avek lafason pour prezerv losean? Well, first, mon ti personally, on personal level. Personal level. Bann challenges. Non, konsernan an zeneral, before moving to environment, se work-life balance, akoz nou pe fer de keksoz alafwa, nou annan nou travay dan bomaten, apremidi nou annan Wonderwise work. E lo kote lanvironnman, i senpleman se disiplin, responsabilite, e dir, eksplik bann dimoun, fer zot konnen pour dir ki enportan ki nou met lanvironnman premye. I fasil dir sa, ek labous, tou keksoz i ale. Yes. Lenplimantasyon, se sa kote difisil, wi. So, sa enn bann challenges. Me lo nou kote, nou thankful pour dir ki nou annan bann eco warriors, parey nou dir, yes, Alvania ek Natalia, ki ede met sa bann keksoz devan, yes, pour lo piblik. So, se sa ki nou pe fer fas avek. Me dir mwan, zot toulede, zot annan zot anplwaye, zot anplwaye, zot, en? Wonderwise, en bout ki zot fer apre 4 er. Apre i annan zournen travay dan zot lanplwa kot zot ete. Eski zot vreman lespri kapab refonksyonnen pour antre dan, apre 4 er, pour al dan Wonderwise? Sanmenm sa, letan nou dir team, nou tou nou konmsi travay as a team. Si i annan zour ki ou pa kapab fer li, i annan lezot dimoun ki la, ki dan ou team, ki pou kouver ou. So, sanmenm sa nou pe emphasize lo sa team akoz pour nou bouz devan, nou bezwen kanmarad. Mon pou quote en fraz ki enn nou bann mentor kontan dir, "Help each other, grow together." E sa i aplik pa zis pour lekip Wonderwise, me an zeneral konsernan biznes e konsernan dimoun isi Sesel. Si nou pe mazin zis pour nou konmsi interakte ek lot dimoun, ler konsernan biznes, nou pe mazin zis larzan, nou pa pou kapab Nou pa pou marse. Pa pou marse. Fodre nou annan nou anndan nou sa linisyativ pour nou kapab ed nou vwazen, ed nou prosen, san en bi moniter. So, sa i enportan osi tou pour gard an tet. Mon mazinen zot pou annan, dan lefitir, bann plan, bann proze, bann stratezi, ki bann plan, stratezi pour lefitir? So, next, nou pe esey konmans build up nou prototype. Sa i pou pran 2, 3 mwan. Apre letan nou'n fini build up, nou bezwen gete si i marse, kantite letan i pran, pou bezwen maintenance, si i annan keksoz pour i aranze. Apre sa, nou bezwen fer nou dernyen device itself, build li up. Apre la, nou pou met li dan bann landrwa kot nou ganny, konmsi SMPA and all that, gouvernman i les nou konmsi, akoz i annan lezot landrwa konmsi. Yes. I annan landrwa ki nou pa kapab mete, selman i annan landrwa ki nou bezwen koz ek zot avan ler nou kapab met nou device sa landrwa. OK. Apre, pour azoute osi tou, nou konsernan bann plan pour lefitir, nou anvi plis vizibilite, pa zis nasyonal, me rezyonal, apre enternasyonal. E zis pour azoute osi tou ki pour dir ki nou ti'n osi tou partisipe dan Global Business Summit lannen pase. How was it? Ti en bon leksperyans. E nou ti pe reprezant Sesel konman son top digital solution. E nou ti parmi en trantenn pei. E tou sa bann pei ti pe showcase zot bann teknolozi ki kapab ed lanvironnman potansyelman. Letan ou pou get pour zot avek pour lezot pei, ki mannyer ou kapab grad pour zot sa ki zot in anmennen avek bann lezot pei? Kapab fodre zepol? Yeah. Yes. Absolutely. Absolutely? Yes. Lespri la, nou'n met tou ansanm, nou'n sey nou mye, pour nou kapab kree en keksoz ki pou ed nou pei. E sa i bon. Sa i bon pour nou. Yeah. OK. E okenn mesaz, la mon konnen zot dan, si zot pe sey fer zot mye parey zot dir, bon, i pa fasil, lazournen dan zot louvraz pour zot, ki zot devret pe fer, e apre 4 er, zot pe fer sa pti bout. Bann mesaz, mon konnen pour zot bann volonter, okenn dimoun si anvi zwenn zot, ki anvi konnen ki pe pase vreman dan Wonderwise? Wi, nou annan zis de keksoz. Protez nou lanvironnman, apre fasilit lavi bann dimoun ki ki pe esey fer sa devwar, sa responsabilite. Me anmenmtan, nou bezwen fer sir ki nou revwar nou bann polisi lo kote konsernan ease of doing business. Me pour bann zenn, kontinyen pouse, kontinyen study. There is a light at the end of the tunnel. I pa fasil, me kot i konsern linovasyon, i anndan nou. I anndan nou sa. I anndan nou tou. Nou tou, nou, at one point in time, nou'n mazin en lide, ouswa keksoz koumsa, ki pou kapab ed benefisye en dimoun, ouswa en pei, ouswa whatever. Me the only thing is, fodre ou annan en lekip ki devoue, solid, ki solid, ki kapab. E from there, it's pasyans, determinasyon. E pandan ler pour dir ki i pa pou fasil. Sirtou avek sa sitiasyon ki nou fer fas avek finansyerman, ekonomik, tou zafer. La i annan COVID ankor, pa lor la. Egzakteman, i kont nou. Me nou pe fer fas avek sa bann challenge. E parey Shana in dir, nou pou fer li, nou pou fer nou prototype avek nou final product. E osi, pa pran teknolozi konman en keksoz ki pa bon pour nou. Kontrer, pran li dan en laspe pozitiv, akoz i la pour ed nou, pour fasilit nou lavi. Letan ou gete bann zenn de nos jours konmela, en? Bann zenn, computer, teknolozi, inovasyon, parey ou dir. Parey ou, ou'n koz lide konmsi, en? Eski letan sa zenn i vini ek sa lide, eski i pe neseserman son lide ganny tande? Well, i annan tandans pour rezet lide. Akoz enn ler, ou pe mazin diferan fakter, apre ler ou kalkile, ou dir ki i pa pou posib. Me se la kot gouvernman, e gouvernman pe fer bann steps, bann linisyativ, pe pran sa an kont osi tou. Par egzanp, avek NISTI, ki pe ganny restriktire osi tou. Mon war pour dir i annan bann positive steps towards that, e nou bezwen kontinyen dan sa direksyon, e se sa ki pou ed Sesel bouz pli devan. Ou pou partaz menm lopinyon, Shana? Yes, definitivman. Akoz letan ou pe gete de nos jours, tou dimoun i annan en telefonn. E si ti napa sa dimoun ki ti'n vin la. Pa nenport ki telefonn, en? Yes, tou dimoun i annan en telefonn preski sofistike. Se sa? Yes. So, si en dimoun pa ti'n come up with the idea konmsi ki nou bezwen en telefonn portab dan plas bann telefonn ki pa portab, parey bann telefonn lakaz, nou pa ti pou annan en telefonn, nou pa ti pou napa en tablet, nou ti pou annan zis en desktop, en gro computer. Nou ti pou annan bann gro televizyon, bann ki annan bann gro bout deryer, i pa ti pou konmsi pli ideal, konmsi i pa ti pou compact. So, teknolozi la pour ed nou fer nou lavi fasil. E osi ede, annan keksoz ki ede pour fer nou lanvironnman, konmsi pour protez nou lanvironnman letan ou gete. Parey bann loto ki hybrid, i pe ede pour protez nou lanvironnman, keksoz koumsa. Wi. Dernyen kestyon pour zot, se disi, lannen in konmanse nou Avril, e se apenn 8 mwan pour nou kapab terminen sa lannen, disi ziska Desanm la, eski zot krwar, ki zot lekspektasyon plito lo sa size Wonderwise avek tou son problenm, tou son difikilte, tou son defi, me selman zot pe ganny en bon antant, kolaborasyon avek Coast Guard, avek bann partners, eski zot pou vwar okenn laklerte? Wi. So far, based on positive feedback ki nou'n gannyen, mon kapab dir wi. E by the end of the year, nou pou annan nou prototype, for sure. E nou anvi anmenn tou bann stakeholders lo latab, lo menm latab, dan menm lasanm, si COVID i permet, of course, pour nou kapab diskite byen e kordinen mannyer nou pou kapab enplimant sa proze, pa zis lokalman, nasyonalman, me apre rezyonalman. Akoz i enportan pour nou kapab partaz sa solisyon avek lezot pei osi tou. Me avek sa Seychelles brand. So, pou vin en lafyerte osi tou pour nou pei. So, which is good. Akoz Sesel is the champion lo konsernan blue economy. E nou anvi gard li koumsa. Lo kote Shana? Yes, mon agree avek tou sa ki Andrew in dir. Akoz letan ou gete, i annan en bon pe pei, bann pti zil, Jamaica, Maurice, La Réunion, i annan, konmsi i annan en bon pe problenm ki zot pe pas ladan, ki nou, nou osi nou pe pas ladan. So, si nou, nou come up with a solution, so, i annan sa lesanz, yes, nou kapab ed kanmarad. Shana, Andrew, mersi bokou pour fer letan la bomaten pour vin zwenn mwan dan plato topik konversasyon dan Bonzour Sesel, ki nou'n koz en pti pe lo bann dernyen devlopman. Zot ti la lannen pase, la zot in vini pour donn nou en dernyen devlopman, e nou war zot pe, avek teknolozi, zot pe avanse. Wi. En, zot pe avanse e zot pe war laklerte. Konmsi taler ou'n dir at the end of the tunnel, mon mazinen ou pe arive at the end of the tunnel. So, vwala, mon pou dir zot, kontinyen. I annan keksoz ki zot pe fer malgre zot annan zot louvraz. Kontinyen, e mon pou dir zot bon kouraz ladan. Mersi. E bonn sans. Thank you very much, Carol. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Shana Charlette e osi Msye Andre Accouche, kot nou ti pe koz lo Oceans and Environmental Project, kot zot ti pe donn nou bann dernyen devlopman. E parey mon'n dir, sa i en clean tech ki fer tou keksoz avek teknolozi modern. Sa ti nou topik konversasyon.